Imana yabwicubahiro. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Abarizi murakoze turamukanye twese mu izina rya Yesu. Ndashima Imana ku kanya keza nkaka Imana iduhaye twe mu ijambo ryayo. Ndashimira umurongozi ku kano kanya nashaka dusangira ijambo ry'Imana tudatevye. Itangura igice ca mbere umurongo wa 26 gushika ku murongo wa 28. Ndagomba kuganira namwe ijambo rivuga ngo ishusho y'Imana mu muryango. Ishusho y'Imana mu muryango. Mu Kirundi baravuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe, aganza amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibitungano n'isi yose n'ivyikwega vyose bigenda bikwega inda hasi. Nuko Imana irema umuntu mu ishusho yayo, mu ishusho y'Imana niho yamuremye. Irema abantu bari uburyo bubiri, maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire mwuzure isi muyiganze, mugabe amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibifise ubugingo vyose bigendagenda ku isi. Amen. Imana nishimwe. Imana duhaye akanya keza ubwo tuyage muri umwanya ijambo ryayo. Ariko ndavuga ko tugomba kuganira muri umwanya Imana duhaye ishusho y'Imana mu muryango. Hariho cyo bita ishusho y'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ishusho y'Imana. Mu bice vyinshi vya Bibiliya uko ugenda urasoma ugenda urabona ishusho y'Imana. Rero umutima w'Imana guhera mu tanguriro mu ijambo ryayo, Imana yarerekanye umutima ifise, yarerekanye iciyumviro ishize ku mutima, yarerekanye umutima wayo ukomeze, yarerekanye aho umutima w'Imana uterera. Icyo kitu dusoma ijambo ry'Imana kenshi nakunda kumva uno murongo shanka busoma, kenshi nakunda kumva ngo ni murondoke, niho nakunda guhera gusoma. Mugabe Imana yahereye kurondoka, siyo yahereye kurondoka, yabaye nk'ingaruka y'ishusho y'Imana. Imana ntabwo icubahiro. Icyo gituma kenshi uca usanga imigisha ifise ubushobozi canke idukwega gusumba umutima w'Imana. Rimwe na rimwe tutabaye maso rero usanga twatakaye muri iyo migisha nyene. Bivuga ngo Imana iravuga iti tureme. Ijambo Imana yari mu gwinshi iravuga tureme. Biraboneka neza ko usoma ijambo ry'Imana yuko tubona neza ko ari mihemu yera, tukabona ko na Yesu Kristo mugabo mu ishusho y'ijambo, kuko Yesu atari bwahishurwe. Imana ihabwa icubahiro. Bose bavuga ngo ni tureme, bagicimve umutima ni tureme umuntu mu ishusho yacu kandi ase natwe. Ibintu biri bikomeye cyane. Imana agize iciyumviro cyo kurema umuntu mu ishusho yayo kandi ase natwe, kandi aganze amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibitungano n'isi yose n'ivyikwega vyose bigenda bikwega inda hasi. Nuko Imana irema umuntu mu ishusho yayo. Imana irasubira yo kenshi Bibiliya ariko irasubira mu ikintu ciro zibiri, nukuvuga ko hari ikintu gikomeye Imana igomba kuvuga cyangwa igomba kwerekana. Imana nuko Imana irema umuntu mu ishusho yayo, mu ishusho y'Imana ngo niho yamuremye. Irema abantu bari uburyo bubiri. Imana imaze kurema umuntu mu ishusho yayo, biravuga ngo ijambo umuntu ntibisigura umugabo, bisigura ubwoko bw'imhemu, bisigura ubwoko bwose Imana yaremye. Imana yabwise Adamu ubwoko bwose, ntiyari umuntu gusa umwe, bwari ubwoko bwose. Imana ivuga ngo reka Imana ireme umuntu mu ishusho yayo. Twese uburyo bw'imhemu twaremwe mu ishusho y'Imana. Murakoze cyane. Twaremwe mu ishusho y'Imana. Mugabo Imana isasubira uko kuntu imhemu zoshobora kuba muri nosi zigashobora kugirana ubucuti nayo, mugabo zigashobora guhabwa n'ubushobozi bwo gushitsisha akajyayo muri nosi. Vyasavye Imana kwicifata ubwo bwoko ikaburemamwo abantu bari uburyo bubiri, nukuvuga umugabo n'umugore. Imana ihabwa icubahiro. Ivyo vyose Imana mu kubikora ntiyari bwahezagire umuntu n'umwe. Mu nyuma kiravuga ngo maze Imana irabahezagira, iravuga ni murondokere mugwire. Ikintu gikomeye sukurondoka ubwa mbere ni ishusho y'Imana. Ikintu gikomeye cyane nukurondoka ni ishusho y'Imana. Kubera urashobora kurondoka ukarondoka ibintu bitari ishusho y'Imana. Urashobora kurondoka ukarondoka ibintu bitari mu ishusho y'Imana. Niyo mpamvu Imana yabanje kuvuga reka turebe umuntu mu ishusho yacu. Uzorondoka ninde? Nuwo muntu ari mu ishusho y'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Kandi ase natwe, isigure abe mu kamere kacu, si ivyo gusa mu kamere kacu ashobore kubaho, ashobore kwiyumvira, ashobore gukora
nkuko natwe twakoze turi mu inosi. Imana ihabwa icubahiro. Nico gituma mubona igihe Yesu yaje ari Adamu wa nyuma. Imana ihabwa icubahiro, yaje kutwereka wa muntu Imana yari ifite ku mutima, yari yaremye mu ishusho yayo kandi ase nayo. Imana ihabwa icubahiro. Nico gituma tugomba kuraba igicapo c'Imana, turaba Yesu Kristo ngene yabayeho. Imana ihabwa icubahiro. Ni kuvuga rero Yesu yaje yerekana ati hamwe Imana ifite ku mutima ishusho yayo kwiboneka mu isi, ariko kubera icyaha ntivyakunda, jere ndagere mu ishusho y'Imana. Ndaje kugira ngo umuntu wese andavye ashobore kubona Imana. Imana ihabwa icubahiro. Filipo yarageze kubaza Yesu Kristo, aramubaza twereke so bizoba bihaye, kuko Yesu yamaze igihe ari kumwe n'intumwa avuga papa cyane, ku buryo bagomvye kuvuga ati papa ntaboneka, ntitumubona, urashobora kumutwereka? Yesu amubwira ati aho twakabani kuva igihe cyose maze nibira nurigera umubona. Muri majambo ishusho y'Imana ico yari igamije kugira ngo Imana ishobore kumenyekana, Imana ishobore kuboneka mu bikorwa byose ya buri munsi muri ino si. Imana ihabwa icubahiro. Usomye Itanguriro 5 umurongo wa mbere, Itanguriro 5 igice ca 5 umurongo wa mbere gushoka 3, mu Kirundi haravuga ngo iki ni gitabo kidondora uruvyaro rwa Adamu. Ku munsi Imana yaremeye ko umuntu mu ishusho yayo niho yamuremye, irema abantu bari uburyo bubiri. Umva barabisubiyemo kandi irabahezagira ibita abantu ku munsi barebeweko. Umva aho nshaka kuvuga rero nuko Adamu amaze imyaka 130 avyara umuhungu afite ishusho yiwe. Mumva igitangaza, na Adamu amaze kuvyara amaze imyaka 130 avyara umuntu afise ishusho yiwe asa nawe, amwita Seti. Imana yabwa icubahiro. Ishusho y'Imana Imana yagomvye ko izokwama iriho bice mu kurondoka, haba mu buryo bw'imhemu haba mu buryo bw'umubiri. Uyu Seti abantu bamuravye bamubonye mu ishusho ya Adamu kandi asa na Adamu. Muzobibona ko mu buzima wa misi yose hari umuntu ashobora kuraba aravye inyifato akavuga ati wewe usa na naka, wewe ndakuravye no kuvuga yene ukora usa na naka. Biratanga igicapo c'umutima w'Imana. Mugabe ivyo babivuga kenshi bagwe kuvuga kumweke kuvyekeye umwana w'umuntu. Mugabe Imana yafise ukuntu isa. Imana ntigira inzigo. Imana naho ituka naho ntibikunda ko nta nzigo igira muri yo. Imana iraharira, hari ishusho y'Imana. Imana irakunda naho cumura gute, naho ugira gute, Imana irakunda. Nuko nyene ikoze. Imana irema umuntu mu ishusho y'Imana. Rero umuntu ikintu cyambere Imana imugomba ko sukurondoka, nukubanza kubaka ishusho y'Imana muri we, kugira ahantu hose abaye bashoboye kubona Imana. Mu vyeke bushakashatsi n'ubuhinga bugezweho biraboneka neza umwanya umugabo n'umugore baba bariko barabonana urakomeye cyane, urerekana abana bazovuka uko bazoba bameze, urerekana ingene abana bazobaho mu buzima. Iyo abantu bagiye kubonana bashavuye, bafise inzigo, batukanye, ni kuvuga ngo bagiye kuvyara uwo mwana avuka sukuntu. Nico gituma uzobona kenshi ari abana badatwenga ko bavukiye mu kirere cyo kudatwenga. Niba ivyo ari ibintu bisanzwe abashakashatsi bashaka kubona, ibaza umuntu Imana yavyaje ijambo ryayo. Mu kutuvyara ntiyatuvyaje ikintu na kimwe, sabavye babonanye ni ijambo ry'ukuri ryatuvyaje, niko Yakobo yavuze, kuko mwavyawe n'ijambo ry'ukuri. Imana ihabwa icubahiro. Kugira tumushuzo mu vyaremwe vyose. Rero icatuvyaye ni ijambo ryayo. Kubera iki ijambo ryayo? Bwa mbere na mbere ijambo yariho, ijambo yahoranye n'Imana kandi ijambo yari Imana. Igihe ijambo ryatuvyara ni Imana yari ituvyaye. Ishusho y'Imana yaciremeka mu mitima yacu. Mga Paulo avuga ngo bana bato abo nongera kuramukwa kandi gushika ishusho ya Kristo iremewe muri mwebwe, yubatswe muri mwebwe. Umutwaro wa Paulo, amasengesho y'amajoro ya Paulo kwari kugira abantu batera imbere mu bindi byose. Kwari kugira ishusho y'Imana yibake. Niwo mutwaro w'umuntu wese ari ngari, niwo mutwaro w'abavyeyi, so mutwaro gutanga parcelle ku bana. Ivyo n'ibindi bintu bisanzwe umuntu agenda akora ngaha. Igikomeye nuko abana bagaragaza ishusho y'Imana. Mugabe ikibazo mbe urayifise we ishusho y'Imana. Ishusho y'Imana iriho muri wewe. Imana yavuze ngo nico gituma Imana yashimye Abraham kuko azotoza indero abana biwe nabo mu nzu yiwe, akabigisha ivyagezo vy'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Ishusho y'Imana ishobora kubakika mu muntu bice mu vyagezo vy'Imana.
mu ijambo ry'Imana. Ndashaka uyu munsi rero mu mwanya muto dufise ugumane ishusho y'Imana, gumane ishusho y'Imana. Imana ire mu muntu, Imana yo mu ijuru. Icyo yahereye gukora nicyo gikomeye gusumba ibindi byose. Icyo Imana yashyize ku mutima mu ntango nicyo gikomeye gusumba ibindi byose. Ni ishusho y'Imana. Imana yabwiye icyubahiro, ni ishusho y'Imana. Rero Adamu acavyara umwana mu ishusho yiwe kandi asa nawe. Nicyo gituma iki cyitwa icyitegererezo ni ikintu gikomeye ku buzima bwa kirema muntu. Icyitegererezo, ivyitegererezo. Nicyo gituma abantu bambara impuzu zitandukanye kubera ubushobozi bw'ivyitegererezo. Abantu bambara impuzu apara ko bazikunda, oya bambara impuzu ko ari amashusho. Uyu impuzu bambara siko zikunda, niko wibwira wewe, ariko sivyo. Naho wakuriye nivyo wabonye, nivyo wumvise. Cyane cyane ivyo wabonye. Bibe uko tubona ubwiza bwiwe muri yo shusho mu kirore, uko twiraba niko turiko turahinduka ubushobozi bwo kubona. Uko umuntu araba televiziyo niko ariko arahinduka muri yo shusho arabona. Uko Salomo yavuze ngo nagishasha muri inosi, na muzu shasha muri inosi iriho, zihinduka amaforoma bigenje n'urugezo tugeze kuri terambere tugezeko. Zariho kuva kera mu gusa mu yindi foroma. Satani ubushobozi Imana yahaye umuntu bwo kubona. Ndarico gito Imana yaduhaye ijambo ry'Imana ngo twirabe nko mu kirore dushobora kwibona uko dusa. Imana yabwiye icyubahiro ngo turiko turabona ubwiza bw'umwami, ubwiza bw'umwami, ngo turiko turahinduka muri yo shusho nyene. Imana yabwiye icyubahiro. Nico gituma utari kuraba ubwiza bw'Imana urukurabera andi mashusho. Ni ngombwa rero kugaragaza andi mashusho. Nico gituma nasanze nta mpamvu yo gushavura umuntu n'umwe, ntayihari. Bivana n'umuntu nabayeho, umuntu ari cyo ari kubera ingene abayeho, kubera ivyabona. Imana yabwiye icyubahiro. Niyo mpamvu ngiye nka ruguru hari ibintu utashobora kubona ruguru kwa na televiziyo bafise. Hari ibintu ruguru atiyumvira ko ntacyo barabona mufashe, ariko ushitse Bujumbura ko ibintu byinshi ugenda urabona, ucutanga guhinduka n'imvugo n'ingendo, ukuntu bayeho, ukuntu ukora, vyose ko ari ishusho iri imbere yawe. Ni ngombwa rero ndagufashe ukura amashusho yandi yose ugaruka n'ishusho y'Imana. Iyo shusho y'Imana ni Kristo. Iyo shusho y'Imana iyo kurasoma ivyashe Yohane urashaka kwibwira inyambaro dukwiye kwambara neza isa. Usome gusa igitabo cy'Ivyashe Yohane ukabona ijuru, ukumva abamarayika Yesu yene yambara, baravuga Yesu yene yambara, bakavuga na meze, bakavuga na asa, kugira ngo tubwire igicapo cy'iyo shusho atari mu ngeso gusa ahubwo no mu mibereho ya buri munsi. Imana yabwiye icyubahiro. Yesu nashimwe. Nico gituma ubona biciye mu ngendo zawe, biciye mu gusa niyo shusho, biciye mu guhinduka, biciye muri yo shusho y'Imana ikiriyoka muri wowe, abantu barashobora gukizwa atabutumwa uvuze. Iyo shusho irafise ubushobozi yuko ishobora kumurika umuntu akumva ubutumwa bwiza utaramubarira. Adamu yaravuze amajambo akomeye cyane. Bivuga usome Itanguriro igice ca 2:3 bakora tandukanye umugabo n'umugore, ndiko ndavuga ishusho y'Imana mu muryango. Bavuga amajambo akomeye cyane, bavuga ngo mu Kirundi ngo maze uwo muntu aravuga, yari Adamu amaze kuba ari mu rugo rugezo Imana yamushizemo, hamara avamwo yamusinzije ngo acabona Eva. Amubonye aravuga ngo maze uwo muntu aravuga yari Adamu ati uyu ni igufa ryo magufa yanje na kara ko mara yanje, azokwitwa umugore. Si Imana yamwise umugore, ni Adamu yise umugore. Yisi uwo muntu awe mugore. Mu Baheburayo cyangwa mu Giheburayo mu mico yabo ikintu wisi zina ugifite ko ubushobozi. Niko bimeze. Ikintu cyose wisi zina uba ufite ubushobozi cyangwa ububasha kuri ico kintu. Nico gituma umugore abajene mu kibato ingamukwe kubitahura ni muze muravanga igora ama televiziyo. Iyo umugore yubakanye n'umugabo abaje munsi ububasha bw'umugabo. Kuko ishengero iri munsi ububasha bwa Kristo. Mwanumva abagore benshi bavuga ngo cyo n'umugabo wanje twaraganiriye ngo iki kintu yeko arasigurira ngo sinagitahuye. Nco nababaza kenshi ni bingahe utahura Yesu yakubari. Ibintu byose ukora Yesu ainda gusigurira kugira uvyumve. Nibijanye hari ibintu Imana imbari bitabwira madamu ko nije ndi umutwe. Nico gituma ndamugeze gutakaza umwanya muri ibi kubera ndi umugabo ndi mu nzu. Abeshi batahura ibintu birivuga rero. Ikintu cyose wisizira Adamu yitizira Eva atagira ubasha kuri Eva. Nico gituma Imana Adamu igihe Eva yajya icamwa isi ntiyagize ingorane. Mbwa Adamu akiriye ko isi yagize ingorane. Kandi Imana igihe yaza ntiyaronde Eva ubwa mbere, yaronde urutonde yashizeho. Adamu uri he? Ni Eva ntiyamuvuze. Eva yamuvuze kubera Adamu vyamunaniye.
Imana yabwa icubahiro. Ishusho y'Imana ikintu gikomeye cyane kubona ingene Imana ibona ibintu, ngene Imana itawura ibintu. Nka pastor ariko arasengera ishengero nitwonganya ivyo Imana imubwira nje nisho kwimbarira ko sindi kwisho kibanza jewe. Mbwira amen. Nano senga gute Imana ari miza kumubwira itazofimbwira umunsi n'umwe. Imana ikimeze ndashaka kumere ku mutwe rero ngo ngira mbe pastor ngasenge nibikunda ari utonde rw'Imana. Isho y'Imana yatwereka Imana ikora. Hari abagore babaho ubuzima bashaka ko bagabo mu nzu ngo bazi gusenga cyane ngo musenge gute umutwe n'umutwe ntushobora kukuraho. Umutwe ucupfa. Cyo abagore bafite amashuri bwa bapfuye mu ngo ko baciye bitwe. Mbwira amen. Mujye gw'imhemu. Mbwira amen. Umengo barayize amashuri afite maîtrise afite doctorat bafite bitandukanye bwa barapfuye ko ntibagira umutwe. Nkuko Yesu bikuyeko ucupfa ugenda genda. Umutwe uvuye ku mutumba cyegenda gute? Uburongozi bupfuye, ububasha bupfuye. Ejo haba hapfuye. Cyo shika muvyimba ugenda genda. Adamu acabwira uwo mugore uzokwita umugore. Ico kirema abonye uzokwita umugore kuko wakuwe umugabo. Nijabo bavuga ngo ishisha. Biso ish umugabo, isha umugore. Biso nibiri bimatanye umugabo n'umugore, nibiri bimatanye udashaka kumatura. Hari bakuza kuvuga kenshi mu televiziyo muzovyumva. Bakora vuga ngo kenshi bekusha mu Gifaransa. Bakora vuga ngo uzokumva abagore kenshi cyangwa abagabo bahagurutse bakababwira ati nimwivugaho muri bo ukumva ngo uyu ni umupartenere wanje nimuravyumva sivyo abavuga Ifaransa ngo uru twubakanye mugabo Bibiliya ntayivuga ko umugore ari umupartenere nana hamwe biva ngo umuhuga bazosiga se na nyina amayimata n'umugore bacikiki bacikumwe ni kuvuga mu Ifaransa ni fusion si partenariat nukuvangana nukunywana nco ituma niravye urugo ikibona umugore ari umutumba ikabona umugabo ari umutwe nibona abantu babiri ku isi tubona umuntu umwe Imana ibona umuntu umwe tubona babiri Imana ibona umuntu umwe nibona umutwe uri harya n'umutumba uri harya haba namba nukunywana nukuvangana nuko twanyonye na Kristo twitirirwa izina ryiwe Imana yabwa icubahiro nuko Paulo yariko arahiga bene data asanga ni Yesu ariko arahiga aratangara ati waje kumiga abene data Damasiko si wari kudahiga Yesu amubwira ati twacitse umwe mani majambo turi umubiri umwe mbwira amen nico gito tuja kungaboro yera kubera turi umwe Imana ishimwe cyane ntidutandukanye rero y'Imana ikintu gikomeye mu muryango Yesu nashimwe cyane. Abanyefeso igice cya kane umurongo wa 22 n'umurongo wa 24 amukindi avuga ngo kubabwira ku vy'ingeso zanyu ni Abanyefeso 4:22 gushika 24 habo kubabwira ku vy'ingeso zanyu za kera ngo mwiyambure wa muntu wa kera abozwa no kwifuza k'uruhendo mugahinduka basha mu mpemu y'ubwenge bwanyu mumvirize mukambara wa muntu musha yaremwe mu ishusho y'Imana mukugoroka ndo mukwera kukuri. Paulo karavuga abwira igishengero cy'Abanyefeso mwiyukishije by'Abanyefeso ni ishengero ritangaje cyane ni ishengero Paulo yagiye ahera ku bintu vy'imhemu ko bahezaga imezga yose y'imhemu yahano mu ijuru aje kubabwira ivyo igice cya kabiri cyababwira ngo muri Kristo muri iki muri Kristo muri iki muri Kristo muri iki muri Kristo yababwiye amajambo akomeye cyane Imana ishimwe cyane ariko uravye igice cya kane acababwira ngo bave mu ngeso mbi biyambura umuntu wa kera abozwa no kwifuza k'uruhendo ariko ngo bahinduke basha mu mpemu y'ubwenge bwabo mu vyivyo vyabo bambara umuntu musha acavuga umuntu musha rero nico cyareme gishasha yaremwe mu kinone mu ishusho y'Imana kandi n'ubwo Yesu yaza iyo umuntu akijijwe iyo umuntu yakese Kristo umwami n'umukiza iyo shusho y'Imana iriyubaka muri we ndaza kubisigura iriyubaka muri ibiremwe muri we. Nijo Paulo karavuga Imana agarutseho kandi kwera mu ntango Imana ivuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe nubaga kiza kaje Paulo akubwira Abanyefeso yuko umuntu musha ari umuntu yaremwe remwe n'Imana mu ishusho y'Imana mu kwera kose no mu bwoko kose yaremwe mu kugororoka no mu kwera kose. Nico gituma umuntu adakunda ubutumwa bwo kwezwa umuntu akunda ubutumwa bwo kugororoka mu bisanzwe umuntu biri kure cyane yuko agaragaza ishusho y'Imana kuko yaremwe mu kw'Imana. Bibiliya kandi neza ko ukuboko kw'Imana na kamere k'Imana ukuboko kw'Imana na kamere k'Imana ariko kwera kw'Imana
ni novuga kuti ni nk'ikirere Imana ibamwe. Imana iba mu kirere cyo kwera. Uretse ubwayo yera iba mu kirere cyo kwera. Bisa ngo igihe cyose uri imbere yayo ndiza kuri mu kirere cyo kwera. Imana ishimwe cyane kugira mushore kunywana neza. Abaroma 8:29 Abaroma 8:29 habaho kubgabo yamenye kera. Kubgabo yamenye kera. Kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo. Murumva Paulo ngene avuga abanyefeso yabandikiye, umva Abaroma yabandikiye, yavuga kuko bo yamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abifura muri bene se benshi. Bisigura ngo Imana n'ubu abwiye Abaroma, Imana mwibuka Abaroma yabandikiye amajambo, usoma igice cyambere Abaroma urabona neza ko Abaroma bari batewe n'imhemu za homosexuality. Igice cyambere bari bavangwe nta shusho y'Imana bagira, nta gicapo cy'Imana bagira. Si ivyo gusa, Satani mbabare mvuge nkosha amajambo mu migani, Satani yarageje kwimura ishengero ari kuri Yerusalemu ari twari Roma, afute Yerusalemu atanguza Roma. Ndazi ko manyumvise nico yaraga muri Satani acarafuta ibintu byose, hacaza imico itandukanye, ishengero ravangirwa. Paulo cyabandika rero ababwiye amajambo kuko abo yamenye kera yabatoje kera gushushanywa n'ishusho y'umwana w'Imana, y'umwana wa bwa bundi Yesu Kristo niwe shusho y'Imana. Imana igomba dushushanywe nawe, uko twiyumvira, uko tuvuga, uko tugenda, uko dukora, uko turyama, uko tuvyuka. Nico cyo Imana ku Bisirayeli kubera Esther bwaze gapfe yari yababwiye ngo igitabo cye vyagezwe nimuze bugikure ku munwa, muze mwamukirimbura ko ijoro n'umurango kugira mushore kwitondera ivyanditse muri cyo, niho muzogira amahirwe mu byo mukora byose. Imana igomba ngo ijambo ry'Imana ribabumbe ribahindure kwisho y'Imana ishobora kugaragara. Ko kimu bikoresho bituma ishusho ya Kristo, ishusho y'Imana igaragara ni ijambo ry'Imana. Turi kumwe abantu b'Imana. Abaroma 12:2 Abaroma 12:2 havuga ngo nimwishushanye n'ivyiki gihe yamara muhinduke gose n'ubundi muhinduke gose mugize imitima misha kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba nico vyiza bishimwa bitunganye gose. Nimwishushanye n'ivya kino gihe ariko muhinduke gose. Mu Cyongereza mu Gifaransa babivuga ubutanduke mu Kirundi hari ikintu kindo tavuga neza. Nimwisho ivyo kirege bava nimufati foroma ya kino gihe, mumva ukana nimufati foroma mubona ya kino gihe, ahubwo fata nimuhinduke gose mu vyivyo vyanyu. Ijambo guhinduka ni jambo bakoresha ku kinyugunyugu, niryo Paulo yakoresheje mu Kigiriki. Ikinyugunyugu kugira ngo gicike inyugunyugu kirafise ingezo kigenda kiracako. Bise ko umuntu akijijwe ishusho y'Imana nisho kigaragara mu mvugo mu ngeso ziwe. Hariho uwo mwanya aca mu ijambo ry'Imana kugira ngo ahingurwe atebe iyo shusho iboneke. Imana yabwi icubayo. Niyo Paulo aravuga rero sukuvuga ngo rakijijwe ngo cyorekana Kristo, oya hariho umwanya mwemu yera agutwara mu ijambo ry'Imana kugira ngo guhindure ishusho y'Imana isohoke. Kuko ishusho y'Imana mu mpemu y'umuntu bwa umushaho umuntu uri mu bintu vyishana. Ivyo yize, imico y'ikirundi, intambo z'ikirundi, aho yakuriye, intara yabo, umuryango wabo, ivyo mu Kirundi, ibintu byinshi, aho yize Buraya, club arimo, association yitwa naka iterambere, indi yitwa iteka, ivyo vyose biza gufutisha y'Imana. Utabaye maso. Kuvuga ngo rero umuntu amaze gukizwa, Imana ikitangura kumukora mu ijambo ry'Imana, kugira ibintu byose bigenera bomoka, hamisho y'Imana iboneke. Wa muntu atangure guharira misi yose. Wa muntu atangure gukunda misi yose, wa muntu agira ubuntu misi yose, wa muntu atahura abandi misi yose. Urazi Imana y'Imana atahura. Imana yacu ni Imana itahura. Igihe cyose uke kwisenga ukabaza ikibazo kuri kina kagize ibiki gusigaye bigize ibi kubera kini na munsi bane vuga ntavyo nzi ikikubwira nene vyagenze kubera iratahura. Natwe twe kwegera Imana ku rugezo dutahura abantu. Biragoye kubana n'umuntu utamutahura. Chikituma hari abantu benshi batatuzako kubera ntidufite iforoma yo gutahura abo bantu. Imana nisho kubatuza nako kuko nasho kubafasha. Imana yabwicubahiro. Kubera iki mu mitima ishusho y'Imana ntigaragaza ku buryo dushobora kubakira bose. Ko Yesu yakira bose. Ndabakara gasanzwe. Yesu yicaye n'abigishwa biwe mu nzu, hanyuma bicaye gucyo mu Bisirayeli umugore abagore n'abagabo bafite bicara ugutandukanye. No mu sinagogi ntibicara hamwe. Hariho igisata cy'abagore n'igisata cy'abagabo. Mugabo
uravye n'ingene Imana yaje mu hanga rya Isirayeli ukarangene yubatse ihanga yaryubakiye ku bagore yaryubakiye ku bagabo sinshaka kubitira kwivyo mugabo ndikwerekana abagore ikibazo bafise kuvyakeye ingo ngene zitunganijwe abagabo urabona ikibanza bafise mu vyeke mu bana w'Abisirayeli ariko hagati ivyo nyene umunsi umwe imbere ko mvuga ivyo abigisha bagenda kurondera nk'ifungurwa hanyuma basanga Yesu Kristo kumwe n'umugore kandi bamaranye umwanya ku masaha ateye amakenga basanga Yesu kumwe n'umugore akoragana n'umugore Bibiri tubwire cyo biyumviriye mugabo ari imviro vyinshi ko barazi ko ucyambere umusamariyakazi baranenana ntibumvikana icya kabiri amasaha ya saa sita amasaha y'amakenga hama Yesu nk'umwana w'Imana nk'umuvugishwa nka Mesiya yicaye n'umugore arondera iki ivyo kumba babibisa ngo ati tubireke tumusuzume turabigiye kurikira nk'ibizogenda umundi munsi rero kandundura rero umugore cyinjira mu ikoraniro Yesu kumwe n'intumwa araca ahantu na protokole yari icunze byose yabirengana acarafukama amusoka amavuta amuhanaguza imishatsi bikuvuga yarononye ivyo madini yose yari yayubatse arafuta abagore ntibihuta muri byo bakora byose abagore bihuta abagore barateba nimukiyo barateba ibintu byose barateba muvuze urubanza atari Imana imanutse urubanza mutarutegwe saa 10 z'ijoro muza gushika saa 6 mu rubanza ngo muvuge mu ndimi ugire gute atari Imana ishaka Kristo abonetse ndimu sinzi ngene ibi bintu bitayibwo aho Jakoga genda ogewe jewe ndaswe nyarutsa je muca insimbirayo kavuga ati tangura oya yo nyarutsa nta kibazo akajaye gusha naho uhindura rira ishaka Kristo gasohoka ugaharira uwo mugore ashika Yesu Kristo aramuhanagura sivyo gusa aramusoma ariko dusoma biratwirukanga aramusoma muzoze musome pasteur mukuru ngaho murazoza ndabe oya bantu b'Imana twe dusoma Bibiliya ivyo dushaka urazoza ugeze umukurikira tonga urabe ko azogutisha mudisha uzoca mudisha bazo gupopera n'ijya disha zora ana protokole bakino gihe bazotero atari gucafuza umukozi w'Imana ndababaza Eliya Imana imubwira ati nategwe umufakazi w'Izarefati azogutunga umufakazi yararaheriya mu cyumba muri koridoro yamaze kinini yarara mu nzu umufakazi wibaza ko mu gisagara biyumvira iki mu gisagara urafata ufite umugore mugeti Imana mgenzi ko umufakazi w'Umaravye azokubaza inzu n'ivyuba bingahe aheraho mbwira neza hameze gute ararahe orarahe hari ibintu byinshi dushaka turengana gusa abantu b'Imana ntiturakizwa ntiturahinduka Imana ifite ko makenga menshi Yesu Kristo ni ngombwa duhinduke mu vyivyo duhinduke umuntu akuravya abona ishusho y'Imana muri wewe nico kintu cyambere gikomeye kurondoka rero gukurikira kumeze neza niyo mpamvu no gukizwa buryo umuntu ibiganza wakirijwemo birerekana aho uzoshika naho utazoshika wakure munsi y'abantu basenga umwana avuka asenga wakure munsi y'abantu bakunda ukugoroka kw'Imana bitandukanye n'ikibi cyose bantu b'Imana imbere kurondoka mu vyake vy'umubiri mu vyake vy'imhemu banzura be kwisho y'Imana yiyubatse muri wewe urabivuga urondoke ko bisa mwisho y'Imana kandi bisa n'Imana Imana yabwe icubahiro Yesu nashimwe undi yavuze neza ngo iragi yose abana bawe samazu canke ibindi bintu ni ingeso za Kristo niyo ntambara urwanayo buri munsi kugira umugore umwezesha ijambo ry'Imana urabe ko asa na Yesu urabe ko yicara nka Yesu urabe ko avuga nka Yesu urabe ko akora programa nka Yesu urabe ko yivira nka Yesu Imana habwe icyubahiro mugabo kenshi biri kure cyane kuko murangerageza kuraba nkabaza abakozi mwasomye iki gitabo ko twanyisanga mu giheza mwasomye igitabo bakambwiye ati yasheshe ukabona ko abantu icyo gituma cyasinze abantu vraiment abantu barashobaduka abantu barashoshara abantu barashushe gusa mbwa ntibafise imizi barashushe gusa mbwa nta mizi bafise kubera iki nta jambo ry'Imana nta shusho y'Imana bashobora kubona naco bashobora kukwira mu kirore nta kirore bafise ntibashobora kwiraba rero wabona ishusho y'Imana Yesu nashimwe cyane rero nako ndavuga mu vyekeye ishusho y'Imana mu muryango tukwiye gutahura ko ishusho y'Imana ikintu gikomeye cyane Imana igomba ko Kristo amenyekana Imana igomba ko yuzura isi yose Habakuki yavuze ngo isi yose yuzuye ubwiza bw'Uhoraho isi yose yuzuye ubwiza bw'Uhoraho mgatwe bishe mu makuru turaba tubona isi yuzuye intambara ariko Habakuki we yabonye mu mpemu yuko isi yuzuye icubasha Imana
amaso urabisha ibintu rero avana n'ivyo uraba buri munsi. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane. Nsome Abakolosayi 1:15 tuhasoma kenshi ngaha, haravuga ngo niwe shusho y'Imana itaboneka, uko bavuga Kristo. Niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe fura mu vyaremwe vyose. Yesu niwe shusho y'Imana, niwe shusho iboneka y'Imana itaboneka, niwe shusho y'Imana itaboneka. Imana ntiboneka, Imana itibona guca mu buryo bw'ishusho, ariko yaje kwiyubaka yigaragaje muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane, kugira ngo tubonye Yesu dushobore kubona ishusho yiwe. Nico gituma nitwaguma twegera ishusho y'Imana, uzosanga abakristo bose duhura nawe ja mu moko ya namaze ko na moko atandukanye, amoko atandukanye bafise uko begera ishusho y'Imana, nawe ukayegera, niko twese sana twegeranye. Nawe imico ibihugu bitandukanye, mugeze gufungura, mugeze kuvugana, usanga munywana, ko hari ikintu kibahuza ni ishusho y'Imana. Ariko muzi imico ibihugu muvamwo, usanga n'undi muri kure na kure. Imana idufashe cyane. Aho nshaka guteba naha rero, Abaheburayo 1, Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 2 wa 3. Ndasome cyensome ngo umurongo wa 3 cyane nshaka kuvuga ko gatoyi. Kera Imana yabaririye basogokuruza mu kanwa kabavugishwa nayo mu bihe vyinshi no mu buryo bwinshi. Muri iyi minsi y'iherezo yabaririye twebwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashiriyeho kuba samuragwa wa vyose. Muri iyi minsi y'iherezo yabaririye twebwe mu kanwa k'umwana wayo, yavugisha abavugisha mu minsi iheze. Muri iyi minsi yashimye kutubarira twebwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashiriyeho kuba samuragwa wa vyose. Niwe yahaye kurema isi. Umva ikintu bavuga ngaho mu 3, uwo kuko ari ugukangana ku bwiza bwayo. Yesu ni ugukangana ku bwiza bw'Imana. Yesu ni ugukangana ku bwiza bw'Imana. Icya kabiri ni ishusho y'akamere kayo, ni ishusho y'akamere kayo, kandi ashigikiza vyose ijambo ry'ubushobozi bwiwe. Aheje gushiraho umwuhagiro w'ivyaha, avyagira iburyo bw'icubahiro guca ubwami bwo mw'ijuru. Umva ne ijambo rivuga ngo ni ishusho y'akameremere kayo. Sinzi mu kirundi gito bavuga ngo ni ishusho y'akamere kayo, ariko usobe mu Cyongereza ndahasobe gusa ndahasigura bavuga ngo the express image of his person. Express image mu kigiriki bisigura ngo ni character, ni character ngo ni singeso character ingeso ziza guhishura character. Ni kuvuga n'ukuntu umutima w'Imana igihe wahishuwe, nigihe umutima w'Imana wagiye habona, niyo bavuga ngo character, inyifato, ingeso z'Imana. Yesu avuga rero, Yesu mu bisanzwe ijambo bari w'Imana, Bibiliya uko bagiye barayivuga ni vyiza ko tubitahura kuko tubone neza icyo bisigura. Iri jambo size muyuka Yesu Kristo baramuzana ikingorongoro kiko Cesar, sivyo? Kingorongoro ijambo bavuga ngo ni ishusho y'akamere kayo, babigera n'igihe cy'Abaroma. Hariho ikintu kimeze kingorongoro kiba kiriko umutware, murakibona. Nahi wacu twafise ibingorongoro ndibaza mugabo mu bihugu vya Kenya n'ahandi Tanzania uzona ibingorongoro bifise ibicapo by'abantu bazanye impinduka mu bihugu vyabo. Ishusho y'akamere kayo ni kijya rero, ndikuvuga bafata ikintu gifyatura ajya amashusho, bagafata ikintu cy'icuma rero bagaca bafyaturako. Niko Imana yagize, yafashe Kristo imufyatura mu mitima yacu. Igihe twakira Yesu yacimufyatura indani mitwebwe, niwe shusho y'akamere kayo. Ndikuvuga ngo ubonye kijya kingorongoro ntubona gusiga icapo, oya ucubona uwo mutware, ucubona ubushobozi bwiwe, ucubona ingeso ziwe. Ahari wose wonye kingorongoro ucumenya uri musi ubutware bwande, uri musi uburongozi bwande, ameze gute, yumvira gute. Nico gito mu bihugu by'Abanyamerika by'Abongereza cyane cyane by'Abongereza uzobona yuko bafise ukuntu banywa icyayi. Ahari wose uzogenda bafise n'icyayi, bafise amasaha nyori icyayi kubera umwamikazi ngena icyayi. Ni kubera ngo yarivyayemo ishusho yiwe mu bihugu byose byaratwara. Hageze saa 4 akayi, saa 6 akayi, icyayi n'ikijumbu, icyayi n'amata n'ikijumbu. Muri Kenya ugumujya mwaje kujya, mwaje kukishikora. Umwete wafise mu kujya yo usha y'Imana kiba carahindutse. Ibi byose turomite vyo ntabya muri Kenya. Baguma bajya gusa saa 4, saa 6, saa 5, saa 10 ukikura uravuga ati Imana manura ivyambere babaza ikindi yindi sahani. Kubera iki none ishusho y'umwamikazi. Kujya y'icyayi niko yivyaye mu bihugu byose.
haba ari umutware aja mu bihugu byose abigisha ngene umwami anywa ngene umwami arya. Ubu rero ni Yesu yaje, nico gituma bakizwa mu bihugu by'abami baratahura ubwami cyarico kudusuvya twebwe. Rero Imana yafyatu Yesu Kristo mu mpemu zacu igihe twakese mu mukiza, iyo shusho yacirema muri twebwe. Ariko ikiduha ijambo ry'Imana ngo twirabe muri ico cirori, kuba nta muntu mu mubiri ashobora kwiraba indani abo ishusho ya Kristo. Oya, ngayibonera mu ijambo ry'Imana. Uko rero mu cirori, ikirori kiraba ukiravyemo nubona uwundi ubona wewe. Kasubiremo, ikirori gifashe iyo kiravyemo ubona nde? Ubona nde? None nimba ishusho y'Imana muri twebwe, hanyuma reka ijambo ryayo kugira ngo tuyirabemo, ucumva ko yaturemeye mu ishusho yayo. Tuba turiraba, iyo tubonye ubwiza bw'umwami tuba turaba ubwiza twaremewemo. Imana yabwa icubahiro ngo turiko turahinduka uko turaba. Nico gituma ukuraba intambara muri Bibiliya nturi kurahinduka, nturi kurasa Yesu. Nico gituma ubutumwa bwose butavuga Yesu Kristo ntibushobora guhindura umuntu asa na Yesu. Uzobibona, uzokuzura amafaranga, uzokuzura abagore, uzokuzura abana, uzokuzura amashuri, kubera n'ivyo uraba na Yesu uzogaragaza. Niyo mpamvu tubwiza kumuduza hejuru Yesu, tubwiza kumuvuga, tukamumanika mu gisagara, tukamukwiragiza mu miryango yose kugira abantu iyo shusho ishobora kurembeka muri bo. Paulo avuga ngo bana bato abarongera kuramukwa. Hari umurongo Trezor adusomeye, mukozi wa Trezor muri Yesaya bakora bavuga ngo mbega igihugu covuka umunsi umwe. Ujya murongo barawukoresha cyane bavuga igihugu cya Isirayeli. Muga urundi ruhande barawukoresha nkuko bashaka kuvuga ko iyo ugomba kuvyara ikintu kinini kirashoboka, mugabo bisaba ko utama. Paulo abantu bari hafi yiwe ba Epafura, ba Timoteyo n'abandi, Paulo ukuntu yasenga ushobora aho babona umengo giravyara kandi ari umugabo. Ngo ijava kuramukwa kuva umugore, abaganga cyangwa abashe kwinjira ahantu abagore bavyarira, urashobora kubona umugore yaramutswe, urashobora kubona umugore ngene aza, benshi ntibajaye ko baca baraba, ariko abuze mpemu yarashobora kwinjirayo. Rero umugore ko aravyara, Paulo avuga rero abegeranye ko amasengesho yo kuzana ishusho ya Kristo kubakika mu muntu n'urugezo umuntu asenga nkubwira yibaruke. Ni nk'ishusho, ni ikintu utekeye gitoroshe gusohoka, gikereza izindi nkomezi. Niyo gituma umugore vyasi ko vyara baca muterera uwundi muti umwongeza inguvu, sivyo none kugira umwana asohoke, ko igihe cyo gusohoka cageze vyase mu byo mubiri bwa undi bushobozi buvuye hanze umusurike uwo mwana asohoke. Imana yabwa icubahiro. Ya Paulo avuga ngo iyo shusho birakeneye ko dusenge cyane kugira ngo igaragare iyo shusho. Sigura ukijijwe usa na Yesu. Kera hano mva abantu bashavura ngo mwene data bakababara ngo ndavye ingeso zawe ngo sinvuga icyo muhinduka ngo umaze ibisi mugakiza gomba rare agomba gire gute iyi shusho y'Imana atayibonye azo masuko yasa. Nico gituma twecho tujejwe nukuamurikira. Paulo yabwiye abagalatiya gice 3 ngo wa mbere ngo mwe mwibone Yesu abambwa siho bari si nibige taramubona mugabiciye mu jambo ry'Imana bice mu butumwa Paulo yabahaye umuco warasiye babona umengo ni kijya biteleviziyo binini cyane yaravuze ubutumwa mwe murazara bya biteleviziyo mu buryo bw'imhebo barabona Yesu abambwa acavuga ati mwe mwabonye Yesu abambwa mwatanga uvy'imhebo dore muswe uvyo mubiri bisigo ngo harugeze Imana iteza kuzanamo aho ubona Yesu abambwa, aho ubona Yesu umurikirwa na Yesu niho ubuzima buhinduka. Iyi ni shose bogushira imbere yawe ni shora guhindura, ni shora gutuma ishuri igaragara. Imana ntinezerewe gushika ibonye Yesu agaragaye muri wose. Ikiryohera Imana si ibintu, Imana ntashifise nk'ingorane n'ibintu. Imana irahezagira, Imana igira neza, mugabo irafise impungenge zo kubona ishuri Imana igaragara. Ahantu henshi tubaye igituma Yesu atamenyekana ibi byose mubona mu isi biba ni ishusho y'Imana yabuze abantu b'Imana. Abantu bisanga bari mu zindi nzira zitarizo kuko nta shusho y'Imana bafise. Imana ihabwa icubahiro, nta shusho y'Imana bafise. Nico gituma bari mu ngeso mbi, nico gituma bari mu mvugo mbi. Undi yavuze ngo ushaka guheba ingeso, hari umuntu abwiye ati ngomba guheba ivyifuzo vy'ubusambanyi, ati kandi ngo hari umuntu yamanuye ijambo rikomeye arambwira ngo uze wirinde kuraba umugore wese ubonye n'umukobwa. Nabo ni benshi kubirinda sikintu cyoroshe kwinoze. Avuga ati ubirinde, arabinde biramunanira. Aravuga ati je vyananiye, ati okay ubu rero ntuzobarabe uzorabe hasi. Mumbwire ko turi ngaha
ngene gusokura bahasi nage umugore n'umuraba n'umukobwa uranga ucyuse ku ruhome cyangwa ku ntebe cyangwa kugonge mugabo ngo uwo muntu arabigerageza ko afite umwete cyane kwibaza amasho guhinduka mu ngeso ziwe agiye rero ngo arafite ku maguru acabona ibirato nibisa acha yibuka ibirato by'umugore acha so arifuza kandi abati ibirato ni umugore nyene mbonye kubera iki nakatoki n'umugore byase n'umugore acha mugita burezo rabe hejuru munyo birankare gose uracavuga ijambo rikomeye cyane ushaka guheba ingeso zireke urabe Yesu ushaka guheba ingeso kanaka ntabishobora nicyo kituma yapfuye iyo wishoboye yari gupfa yari kubure kwikiza igituma yaje nikimenyese ko ta muntu umwe yari gushobora kwikiza nicyo gituma isako tumwizera niyo mpamvu tumucapa mu buryo bucanka ubu dushoboje namwe yera kugira tumuvuge umuntu wese amubone ko niko gakiza niko guhinduka umuntu agenda ahinduka kujya kukinyongori kimeze kinyongori kinyugunyugu kigenda kwiga hasi mu nyuma kirahindura hanyuma akavamo yashusho y'ikinyugunyugu bakabona kiragurutse rero bakabona gisa neza burya ikinyugunyugu kirafise ifieri ntigihagarara ahantu hose muzo kirabe ikinyugu gifise amafieri gifise ahantu gihagarara kandi ningene gihagarara kifishe gifana abagore kifise cyane ibinyugunyugu tubibona ntibijyane hose oya nibice muri toilette birafite ngo bijye budushugwe bishaka kuboneka mugabo uri kwa byahindutse mugira ame Imana igomba kukwerekana ariko wabaye ikinyugunyugu wamaze guhinduka Imana yabwi cyubahiro nico gituma rero ubona baratubwira nga kurondera Bibiliya usome Bibiliya utayifise biragoye ni ngombwa ufise Bibiliya uzurasoma kandi mu gusoma nubona ibintu byinshi muri Bibiliya bona Yesu niyo ntango nziza hari abantu bazi impemu mbi hari abantu bazi abadayimoni hari abantu bazi ibintu byinshi bwa batazi Yesu nitwashika mu ijuru nta dayimoni tuzokumva na Yesu na nakarora kazotanga kimhemu mbi ko turi mu bwiza bunengeseye nico gituma Imana ishaka tukiri mu inosi nyene twuzurwa bwiza iyo tubonye tubone Yesu iyo tubonye tubone ukuri iyo tubonye tubone ibintu vyiza Imana yabwi cyubahiro ishusho y'Imana ige twari turi ruguru mu bikorane ndabwira umuntu umwe nti ibaza abakiriso baja muri bisi aduze ruguru agafata bisi hanyuma agashafata igishishwa cy'umubi agashisha mu dirisha iyo ishusho y'Imana ishusho y'Imana yafise kuri meze ishusho y'Imana yafise kuri meze wovuga ubutumwa gute wafashe ishishwa ugaca mu dirisha twebwe mu ijuru hari inzahabu nta mwandu uhari nturavyumva mwebwe ishusho y'Imana yafise kuri meze nta mwandu uhari mu ijuru nari umwanda tuwukura he mwisi ivyo sitweka yuko tukiri ivyaha ahantu tuba ibisagara tuba hari umukozi w'Imana havuze izina yamakora ibikorane abarongoye ibisagara akoreramo baratangara bamuha stade bagasanga isukuye gusa uko bayimuhaye ko yatawe ko ajeje isuku mu isi yose ahantu hose agiye ati ko asiga afite icubaro c'Imana icubaro c'Imana so gusirimba gusa icubaro c'Imana harimo n'isuku harimo n'umuco harimo n'urutonde harimo excellence impemu y'agahebuza n'umuvuga amajambo yose muri bisi kuva turiye bisi gushika dushinga ingufu z'impemu zaheze urumurivye ameze gute wewe urumukozi w'Imana ameze gute ikira dushinje bisi wakiravye guca ibicumuro vyinshi bivaho ishusho y'Imana hari kuri Imana yubaka muri twebwe hari kuri Imana igomba kugaragara hari Imana igomba gusora mu buzima bwacu mbwa ntibikunda tudabonye ishusho mu ijambo ry'Imana Imana yabwicubahiro Yesu nashimwe ndiko navuga rero ishusho y'Imana mu muryango Paulo yandika abikorino ba mbere 11 murongo w'indwi n'w'icenda havuga ngo umugabo ntakwiye kwitwikira mu mutwe kuko ari ishusho y'Imana n'ubwiza bwayo umva Paulo ariko umugore n'ubwiza bw'umugabo kuko umugabo atamutse ku mugore ariko umugore niwe yamutse ku mugabo kandi umugabo ntiyaremwe kubw'umugore ariko umugore niwe yaremye kubw'umugabo Imana yabwi cyubahiro Imana yarema umugore yamuremeye umugabo bantu b'Imana ubuzazanirwa kuri mwisi abandi basoma Bibiliya umugore niwe yaremeye umugabo si umugabo yaremeye umugore Imana yavuze ntibikwiye kwimura wenyine Imana Paulo avuga rero ngo umugabo n'ubwiza bw'iki bw'Imana umugabo n'ubwiza bw'iki ni ishusho y'Imana kujya ubona Yesu ishengero ariko tugaragaza ubwiza bwiwe muri inosi niko n'umugore agaragaza ubwiza bw'umugabo wiwe ubwo bwiza bw'umugabo wiwe buva ku bwiza bwa Kristo Imana yagwicubahiro ni uwo mwanya umugabo amara imbere y'Imana
abagabo barahebeye ikibanza abagore cy'amasengesho. Abagabo nibasenga ngo madamu n'umwinginzi, Bibiliya ntavyivuga. Yesu ni watwingingira, Yesu iyo gishapo cy'umugabo. Ni wofuka mugasengera madamu, gasengera abana bose mu mazina, gasengera abakozi, ufise abantu benshi bakiye mu nzu, ufise akazi kenshi k'amasengesho. Biratangaze no kuvumbuka mu nzu uja ku kazi ntiwasenge umuntu numwe hagaca bikintu muhira ukaza wumva madamu ko vyabaye uri hehe, Imana ije mu nzu nibaza madamu ivuga wewe wari he, niwe ubazwi ibirato vyaheze, ibintu byose bimeze nabi. Nta mugore babaza mu ijuru, babaza umugabo gusa. Sukurondera umukate w'umwana gusa, nukurondera n'ijambo ry'umwana. Amazina witabana bisaba umwanya, icyo bazovamo aho bazoshika mu buzima bisaba amavi fo gusenga. Ibaze Paulo nibasenga ishengero kugira vyare, wofise abana bangahe mu nzu, umva bizogusabika kugira ngo isho ya Kristo igaragare mu nzu yawe. Umva ko bisaba kuvunyisha cyane, birasaba umwanya, birasaba kuba mu ijambo ry'Imana. Rero abagabo rero guhunga imiryango, rero kwitwaza ngo ufise abandi bagabo mwicarana, no guhunga ivyo mujejwe. Uvuye ku kazi wakoza amasaha 8 hamugiye gukora andi masaha 5 ngukura yaga ngo majamba komena ndi bagabo eka wewe wahunze ivyo ujejwe. Genda amasaha 5 yamara imbere y'Imana, soma ijambo ry'Imana, iga ijambo ry'Imana, ronka igicapo cy'Imana muri uwo muryango. Fasha umugore wawe, herekeza umugore wawe, herekeza abana bawe, itwari ku muntu wese uko isho y'Imana ikuragaragara. Bisuzume musenze mu nzu umvize n'abasenga. N'umugore sheri shushu naye maze twitana arica ibintu byinshi vyingo ngo sheri. Sara nta sheri yavuga, Sara yavuga mutware wanje, mwami wanje. Abagore ngo shushu wanje, ngo nico gituma ubona nta kubahana kuhari kuko tuvuga ibintu by'umubiri gusa. Bibiliya bivuga Bibiliya, ivyo ni ma Facebook, cyo bivuga mu Facebook, bireke Facebook. N'umutware nje mu nzu birahinduka ngo wanje eka si wanje bibikunda. Shengero ry'Imana na mariko rasenga Imana cy'imyaka vuga Imana izo mu miryango iri ngaha ndayisengera apana bivyo vya samedi imiryango gusa tubasengere mbaka ishusho y'Imana igaragaye, apana ko abantu nk'imiduga oya ishusho y'Imana gusa. Muragenda mukicara mu nzu ahantu bashaka muhaguruka muvuge, umugore akacavuga ijyambere, umugore ijyambere ngo wese nashimwe ngo turumwe muri Kristo Yesu. Sivyo ivyo vuze, sivyo. Nako munyegera muri Bibiliya mwibeshera. Ego murumwe umutwe ninde no ni wewe. Aro. Hora tekereza umugabo avuge. Ngo ntazi kuvuga ni wamugize umugabo. Wori Imana yamushize gazi ko azi kuvuga. Mumbwira amen. Ishusho y'Imana hari kuri Imana tugomba, hari kuri Imana tugomba. Ngo jewe ntavyo numva ivyo siguriye uvuze tugeze dusenge ngo ntavyo niyumvamo. Hari ibintu batuyumvamo, hari ibintu bakora mu ijambo ry'Imana. Nuko iyo umuntu akijijwe ikintu cya mbere bamweza kumvira apari ivyo yiyumvamo, kumvira ijambo ry'Imana. Imana ivuze vyuka mu ijoro ntucuva ngo harakanye hari imbeho nyemerera Mana y'ubuntu. Iyo si Imana y'ubuntu, urubugarariji yavuze vyuka tangura kwimenyeza kuvyuka. Umuntu yareze mu ishusho y'Imana no mu rugo uramubona, no mu rugo abayoroshe, si umuntu agoye, si umuntu ashwana. Eka je nakuza ahantu twese twubahana, twese ntidushwana ntidutukana, ukuru utarakuruta nabikwereka twakuze uko nyene. Urubaho gukurira Imana gwicubahiro, Imana ishimo cyane. Ivyo ari ukuntu umuryango wose igicapo cy'Imana cyategeza kuvyago, abana bagakurira mu gicapo cy'Imana, n'umugore akabimenya, bakamenya urutonde, bakamenya ubushobozi, bakamenya ububasha umuntu wese afise. Imana ishimwe. Ariko udasoma ijambo ry'Imana bikunda. None mwohurira he? Umugabo n'umugore bateza guhurira mu ijambo ry'Imana yonye twemeranya. Umugabo avuze ngo nusambane kora amafaranga yaheze, oya icyo si cyo turi kumwe. Umugabo avuze dusenge, avuze tuwe mu ijambo ry'Imana, icyo turabibamo. Imana ishimwe cyane. Umugabo akubwiye ati izo nyambaro sindazumva, numubwire ngo nturatera imbere. Jama ntazi n'abagore, abagore ku kazi bumvira vyose. Abagore bawe n'umushefu n'umukoresha uzuri wari mu banki ababwiye bambara bakambara ivyo ashaka,
mwana abagore muhira ni watera induru gusa muhira mwako kazi bababwira ati samo yosivye ndagufuta 12:30 abashitsi nga mu rubanza mubwira vyukurabe icyo nawe gusa gitangaje abagore basoda kubera indero baronse mu rugo n'abasoda nyine mu bandi nuko gende barabina bameze umwanya ibiki n'igisirikare gusa niyo bakuri nivyo gusa ndetse ko mugatuje mu cyabo cy'Imana bacha dusigurira ngo genda buke buke ngo Imana urukundo Imana iroroshe turabeshe Imana tukayimara twigatagura Imana yoroshe ku bantu babana kubakuze niyoroshe Wito Idausa yaragiye muri Amerika bamwemera amafaranga yarigishije neza akora bitangaza bacamwe amafaranga aje mu kindi gisagara kuvuga ubutumwa Imana imugendera mu cyo ndakwica utavuye ngaho ava mu gitanda yirukanga atabwira abantu Imana yavuye kwinyica ndagiye ndasubiye muri Nigeria ndasubiyeyo bamwite oya mukozi Imana twateguye ifashanyo twateguye amafaranga turatakuyongereza buti yabwiye kwinyica icyo kino bavuga ati Imana yicana Imana irukundo Imana irica kumugambi wayo nongirame iyo Mana ni Imana y'ababanyi si Imana yacu Imana ivuga ivyo bana b'Imana turi ubwoko bwatoranijwe bibivuga ngo ariko mweho mu rubwoko bwatoranijwe mukoranije kwa abami n'abaherezi muri hanga ryera abantu bashiriwe kuba inyego yiharije kugira ngo mukwije ishimwe ry'abahamagaye iri jambo mukwije ishimwe ni bisigura ngo nimugaragaze Imana aho muba hose nimugaragaze ingeso z'Imana aho muri hose nimugaragaze igikundiro cy'Imana amahoro y'Imana umunezero w'Imana ubugwaneza bw'Imana ahantu hose mugiye Imana yabwicubayo rero abikorinto ba 2:18 haravuga ngo tweho twese ko tutitwikiriye mu maso tukerekana nk'iciro ubwiza bw'umwami turahindukana tugashushanywa niyo shusho kandi tukava mu bwiza tukaja mu bundi nk'abahindurwa n'umwami ari we muhemu turakene kwa matubona Yesu Kristo mu ijambo ry'Imana igihe cyose usomye jewe ndimva ko n'indirimbo nyinshi ziririmba kenshi ndibaza ko nitwamenya Yesu nyinshi zoziheba usoma ivyesho Yohana uzora indirimbo ririmba imbere ku ntebe y'Imana Imana duhigica abantu b'Imana izi ndirimbo z'amagogwa iranyibutse mvuye kure izo zose mu ijuru zizwi Imana b'Imana ndababwiye ivyo nibishobisho vyacu ndabibabwiye mu ijuru uruwera na uhwanye nawe uri hejuru uvya kune bicwaye umwami w'ubwiza nivyo bari mu nuguhimba nugushira hejuru izina ry'Imana ibi tubivuga ko twebwe twavise mu gitondo cya ikihari turi indirimbo nizoguta mwene data bose amarira Yesu Mana yanje nicyo gituma ubutumwa buje buvuga ati Imana irakwibutse bose n'usinziriye atavuga ati ni wa musima nambarira Mana yanje tuvuze Yesu ni mutima na unyagara kubera ibyo bintu biraremereye bikuramo wewe bikaduza umwami cyo bitaryoshe mu mubiri mbwa nivyo bibereye niyo nyinshi ku masengesho yacu igihe tumudugije nitwamuduza ntihazofata ibintu mu ntoki uko bibere akabikora uko bibereye Imana habwa icubahiro rero indirimbo nyinshi je ndibaza yuko reka nibandanyize je ndubagitagena neza usubibira neza ukaba Yohana namubonye ukaraba Daniel ngene bamubonye ba Zakariya ngene bamubonye ugasoba Daniel byose karaba ufata izi ndirimbo sizo ibikunda Chito abantu bashe kujya guhonja kubihe bizoza indirimbo zabo mu isi yose zigomba gusa ni Yesu si ibintu byinshi baririmba Imana habwa icubahiro Imana dufasha abaririmbyi rero nitube mu ngorane tuzive mwese zikuyemo tuje mu munezero tuje mu guhimbaza izina ryiwe tuje mu gutaza izina ryiwe uzura ni ubwiye abantu basenga nako navuga mu rugo isho y'Imana uri umupapa raba mugore wawe kwasenga raba abana ko basenga raba kozi ko basenga suzuma ku munsi amasaha basenga raba ko bavyuka mu ijoro nera gikime mu mvuga butumwa hanyuma ba telefona niyo twari mu gitondo barambye ati haji kintu muhira kiravuga twese turumva tugira duve habuze gato dukoma induru haji kintu ndabwiye umviriza ni kubera mu nzu y'ibintu utura Yesu gusa abana barambye papa nawe nyikintu uti nta kintu mu nzu tubona atari Yesu nose gusigura ivyo amadayimoni yabaye utarabaho mugaje je nta ndaba je ndabwa na Yesu bantu b'Imana ndakoze ikibazo wowe umusekwizi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamukuvuga ivyo mu Burundi umva bijanye userukiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika uvuga ivyo wanyu uvuga itunga
ngira amen uvuga ubuhambare bizikare cyane natwe dusekera ubwami bw'Imana tuko tuvuga ibindi bintu by'ubundi bwami bitatwerekeye tuvuga umwami w'abami kandi ko tumuvuga niko ganza mu nzu zacu umwana nyamugiti papa na shendota ubasige bambwira ngo nabonye Yesu aje kundaba ati Imana habwa icyubahiro ko karinjira na undi mu nzu nta kindi nkene ko wamenye nta mpemu yo mu mazi shaka wamenya Yesu mumenye arahagije mufyihuke igihe Yesu yeka Yohana nyereko aramusenga ngo nyereka mu mpemu niwe yamutwaye amwihishurira hamaca mutwara kubereka iby'amashengero Yesu arazi kibere niwe mumenya nimwabana niwe azokwereka ikibere ibidakene nazo bikwereka ngira amen igikomesi kumenya ibintu byinshi ndi kumenya Yesu hano w'Imana rero umviza umugore nasenga ukumviriza kazumva umugore avuze ngo karabaye cyumwandika hano ambasenga haje cyumamagara mu cyumba ati karabaye niki numvise vuze karabaye Yesu yarapfuye ku musaraba arazuka akabaye abaye kinga kasha yagata mutwe nivyo kanciye mu kaguciyemo nivyo wirigwamo n'indirimbo umviza za karabaye umviza indirimbo z'ubwami bw'Imana umviza indirimbo z'ukwera kw'Imana umviza indirimbo z'ibikogo Imana koze bihamba Imana kore y'Abisirayeli Imana yiyeretse impuzu zakoranye nabo ibirato vyakoranye nabo umviza nkizo ijoro n'umuraba nizo zocubamo nawe Imana habwa icyubahiro uzokumva nugwaruka nufise amasengesho atandukanye navyo murumva uvuze tugira amasengesho ngaha ugwaruka ucaruza turatanga gusenga twese nibasa kumviza ko umurongozi w'amasengesho hari bacamuja hejuru kaza wumva power turi masengesho ngaha power fire kuvuga ngo ubushobozi umuriro ukibaza ubushobozi umuriro bijanye he habaye ikiga ngo namasengesho ko niba atojidura abana ngo fire ubushobozi umuriro ngo Yesu araganje okay ubasha umuriro Yesu araganje ibi nibiki amasengesho nibiki ari yagusetse nawe ugeti ije cyose kweki nta shusho abagabo rero twivira muhira mu nzu tuja mu kazi turondera ivyo kujya by'abana amashure y'abana imiduga y'abana amazu y'abana byose tukabikora kandi neza mbwa tukibagira ikindi kintu kiruta amazu ishusho y'Imana kuko umwana atakashusho y'Imana n'inzamba ndakeka batazokumva kweki nta Yesu yumva akunda nta Yesu yumvira ku munsi nta muriza nta mwiyumvirako uyo muntu atakangukira Yesu Kristo umunsi wose si kintu gisanzwe azosigara n'ivyo bintu byose ngamwe inose cyo gituma ifoko abana bacu ni vyiza abana bakanguke mu mitima yabo bakangukire Yesu Kristo ahari hose indirimbo zihinduke imvugo zihinduke inyambaro zihinduke abantu benshi bazokizwa kubera ico nagize kuva inaha y'umugore umuntu witwa Teresa Bon yari umugore wiwe bazanye umwana yapfuye bakorewe mizirima cyane igihe kinini cyane hanyuma ntibizera Yesu hanyuma bazana umwana yapfuye mu gikorani hanyuma baramumuzanira acaramukikira n'urukundo rwinshi amukuye ngaha yari yazutse so kuvuga ngo yasenze cyane ariko n'urugezo rwo kumenya Yesu n'urugezo rw'urukundo rw'Imana rwo kubona imbabazi z'Imana rwo kubona kuganeza kw'Imana ivyo ugasanga ubihaye kundi muntu Imana yabwa icyubahiro rero bandi ndiko ndarangiza rero turakeneye ijambo ry'Imana kwama twira mu kirori Imana ishimwe cyane ngo Yesu Kristo aca ku musozi Matayo 17 wagiye ku musozi ngo atwara Yohana na Petero na Yakobo ngo bageze ku musozi ngo ariko arasenga muri Luka ariko arasenga ngo arahinduka bamubona sinzi ko batasenze uwo munsi ngo baramubona ngene bamucunga inge basenga guca sinzi baramaze ko Yesu Kristo afise ukuntu ameze abatwara ku musozi ariko abigisha kugirana ubucuti na data kumenya data cyane Imana yabwa icyubahiro inyuma y'ibikorane ku musozi misi yose ngo bacababona mu maso harahindutse ngo arakayangara imbuto ziwe zirera Imana yabwa icyubahiro rero abantu b'Imana tuze ko dufite imyanya yo gusenga imyanya yo kubiherera n'Imana imyanya kubana n'Imana urazi iyo usengera ibintu uraruha sizi ko nabibona mwebwe iyo utamwe amasengesho ugusengera ibintu gusa biraruhisha uruvurushe mbwa iyo utamwe amasengesho wimvira kuri Yesu umengo ni igitoro sinzi umengo ni ikintu kivuga kugira ngo ingo subiruze kwa Yohana ngo ingo ndakwereke uvumengo ukora ryo bitarabiryo mbwa iyo usenga urasengera ishati ugasengera ikabutura ugasengera ikirato ugasengera bijya mu nyuma vyose ukumvura arushe ngo suko Imana igomba kumurahamera Imana yavugisha ko muyitwararika na ikitwararika ivyo wanyu ni bingahe Imana yakoze utasengeye bingahe vy'ukuri Imana yakoze ni vyinshi cyane rero ndiko ndarangiza umuntu w'Imana ishusho y'Imana uyitahana igihe wakira Yesu Kristo umwana umukiza ishusho y'Imana Imana yayifyatuye muri wewe
ngo rakeneye kugira icirore cyo kwama wirabamo ukiri ubona Imana kuyisa uko yiyumvira uko ibona ibintu uko ikora Imana yabwo icubara kandi kuzobandanya niko bintu bizogenda bihinduka uko niko abantu benshi tubana dukorana ku bikorwa bitandukanye bifuza batwifuza Imana ishimwe cyane nuko abantu benshi baturaba bakatubonamo Yesu Kristo bakatubona ubumote bwiza bakumva barashaka Imana tutaravuga Yesu Kristo bakumva barashaka guhinduka tutaravuga Yesu Kristo bakumva bashaka gutera imbere kuko batubonye mu mutima w'urukundo batuye umutima wo guharira batuye umutima wo gutahura Imana ishimwe cyane tuve hasi dusenge muntu w'Imana ni wataha tora Bibiliya irabemo ndakwingiza irabemo gira iyo nyota muntu w'Imana raba burongwe baga muri ngani muhindura imibereho ya misi yose ndabasavye kubazima toraja mu gima nimusome shira mu mwete mu jambo gima shira mu mwete raba abana bawe koko rakurira mu jambo gima babazwa nuko isho y'Imana itaragaragara mu muryango wawe babazwa nuko abana batakwerekana igicapo ca Kristo babazwa nuko atanaye kurumva mu babanyi babazwa guturu ubanga mu kibano abantu babo isho y'Imana nukuvugira cyari kure cyane gira umwete Imana kugira ubuntu uyu munsi Imana igushoboze Imana igukoreko uyu munsi Imana ihagurutse isho y'Imana muri wewe Imana igaragaze Kristo amenyekane indirimbo zawe zihinduke ivyi vyawe bihinduke ingene ukora ingene ugenda bihinduke abantu bumva inzu yawe ari ubwugamo ari umama twigeze kwa tubana niba yashingiye ntaye yaciye imyaka arambye ngo burya nahora nzi wawe ngwaye nkacankira igihe cyose numva ndemvye nkaduga mu nzu yawe nshitse mu nzu acankira je navinarinze igihe nagira mariage narabwiye Imana ndagusavye haze hakire umuntu wo muri mariage kandi hakize umuntu umwe yarabimbariye sinashaka mariage icupa y'amafana shaka Imana igaragara muri mariage yaje shaka Imana ize mu nzu wama winjiye mu nzu umva Imana hari inzu winjiye mu kumva Imana ugatinya winjiye mu nzu gusa ikire cyo mu nzu gusa bisigwa ngo n'ingabo z'ijuru zigumaho kuri gusenga k'umuntu w'Imana umukozi w'Imana umwe kubera ukubana n'Imana haje umurozi hari ku rusengero ari mikorari haje umurozi aje kubatera carapfa apfuye shabaza mbe uwo mugore mbona ninde bashara muzana umugore yapfuye acara muvyura amuvyuye waje kuri ngaha yaraje kuroga aca mukubita guca asura abanda asharapfa wito bago Smith umukozi w'Imana yari umukozi w'Imana yasanzwe afise novuga ikintu cyo gusengera abantu ari kure na kure kandi yarazura abantu yakora amazi y'ubuplombye mbwa yamafise Nouveau Testament yaguma asoma misi Nouveau Testament aguma zingurura iyo ari mu muduga umuntu akavuga ijambo ritajya Bibiliya yaca soka acafuka bacha yihana mana amazi minota ariko ndavuga ivyisi acaca soka mu muduga kandi wago Smith musuma umugore wimva kumbuye Yesu umugore wiwe acaravuga ati shaka Yesu shaka nitahira acarataha abantu b'Imana ntibanda kugorana ntibanda kugira ingorane barataha barasinzira gusa rero acarapfa atashe muhira avuye kuvuga utuma asanga muhira ari kiganda arabaza ngo biri kibiringa bacavuga ngo madamu wawe ufisa kumbuye Yesu acaragenda aho oya ntiyansezeye mu nyumvirize neza autorité si imhemu mbi nta muntu apfa mu nzu Imana itambari nibigizigiye kirese fisi ingorane kana upfa tuzayivuga n'Imana umbwira mina Imana yankundira atakumisha acha babwira ati ntiyanseze nahajo abantu bose bako yarira baravuga bishoboka yagiye sohoka burya Yesu yanze gusobanura tizera ugashaka kuzura umuntu rero uzoze basohore ti sohoka wewe na wewe isura yanyu niyo y'ubwoba sohoka acagenda aramubwira ati vyuka bazabona aravyutse aca mubwira kuko ugenda utanseze aca mubwira nukuri mutware wanje nari nakumbuye Yesu ukabusezera rero aca aramusezera ati genda amahoro rero aca aramusezerera bana b'Imana ishusho y'Imana niyo twego umuntu apfuye garuka ntuzitwa garuka ni ibintu by'ibishobisho gusa Megano kuri match garuka kwe kagiye ntugende papa ndakubugije ku makwisi agira ikiba ibintu by'umubiri gusa nta n'impamvu y'ubwami n'imibirimo papa ntugende ncasigara hehe kare wari he none uratangara abana bera abana bakijijwe bari mu byo bintu bakijijwe ishusho y'Imana namamenyeza madamu missions kenshi yo habaye ikintu ntago koma induru umwana arisetse reka koma induru Imana yamubona nkusengeye mu gitondo sinza mutabara mubiri namutabaye mu gitondo ndasenga nariko nasenga nacaba nizigiye Imana
umwana wararavye nacaba nasenze mu gitondo nasavye Imana mugabo uvumutse utasenze ubuko utelefona bisi taxi kubera iki nibiri bikugwa kumengo umego nsihuri bari ishusho y'Imana abantu b'Imana batuje ndabantu nibahuruduka nibiruka nibahabuka bafise Imana aho bari hose kozi Imana musezera atashe yaricaye muri salo gusa yicaye muri salo gusa yabwiye bana banje jenzo sinzira yaricaye muri salo gusa ariko aririmba gusa arimba babona yikubise hasi abantu b'Imana peka abantu b'Imana apara kubanza kumva imisonga hose ikireshi Imana ukurahimbaza Imana ukacugiramo Imana yabishubaye koriko abantu b'Imana bagira barataha abantu b'Imana humbiza amaso dusenge mugabo wisenge ishusho y'Imana nico Imana igomba ni ishusho y'Imana